Connaissez-vous le Côte de Millau, une appellation au nom de la ville et pourtant pas l'ombre d'un raisin sur la commune. Ici, l'erreur sera bientôt réparée. Les vignes devraient faire leur apparition sur les coteaux. Le projet prendra racine dès cette année avec l'inscription de zones agricoles protégées dans le plan d'urbanisation, une manière de limiter les constructions à outrance. Aujourd'hui, les collectivités ne peuvent plus faire ce qu'on appelle de l'étalement urbain. C'est-à-dire que si elles veulent se développer, elles ne peuvent plus aller gagner sur des terrains qui ne sont pas aujourd'hui construits. Et ces terrains sont souvent en zone agricole ou en zone naturelle. Par exemple, sur ce secteur-là, qui est ce qu'on appelle la plaine de l'Hymen entre Millau et Massebiot, toutes les parties qui sont sur les contreforts et sur les versants sont potentiellement des parcelles en capacité d'accueillir des vignes et l'exploitation de vignes. Décision clé face à l'urbanisation galopante et au vignoble réduit ici de 90% en un demi-siècle. L'idée est aussi d'anticiper le réchauffement climatique dont se soucient les viticulteurs installés plus au sud. Pour ce professionnel aveyronnais, conseiller technique du projet, l'occasion de renforcer la réputation du terroir. Aujourd'hui, on constate que cette région présente un certain attrait de la part de vignerons qui viennent d'autres régions viticoles. On a des exemples concrets sur le sud Aveyron. Et il me semble qu'il y a intérêt peut-être à se préoccuper de trouver des espaces pour leur permettre de réaliser leurs souhaits. Enfin, mené à terme, ce projet renouera avec le passé. Millau et la vigne, une vieille histoire dont quelques-uns se souviennent. Tous les mi-avoirs, ils avaient une vigne petite. Moi, j'en ai vu beaucoup. Tout le pays maigre, toutes ces constructions. Mais là, c'est construit à maison. Le chantier engagé dès cette année prévoit des effets à long terme. D'ici 15 ans, les vignes miavoises pourraient bien se faire une réputation au-delà des frontières.